Үтүө күнүнэн! Саха норуотун аар-саарга аатырдыбыт, айыылартан айдарыылаах, ийэ сиртэн этитиилээх, аар тайҕа аптаах ырыаһыта, айгыр, дьарылык алгысчыта, үйэҕэ биирдэ көстөн ааһар чаҕылхай талаан Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола төрөөбүтэ 120 сылын көрсө онлайн уруок. Уруок темата Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола норуокка биллибит ырыата «Сарсын-сарсын сарсыарда». «Сарсын-сарсын сарсыарда» саха дэгэрэҥ ырыатын бастыҥ холобурунан буолар. Бу ырыа курдук тыла табыллыбыт, матыыба сөп түбэспит аҕыйах. Саха норуотун киэн туттар ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола норуот ырыатыттан сиэттэрэн икки дьоһуннаах айымньыны төрөөбүт норуотугар бэлэхтээбитэ. Дьэһиэйгэ Красноярскай край сахаларыгар тиийэн аатырбыт тойуксут Араппыай эмээхсинтэн сааныылаах сарсыарда ырыатын уолан эдэр сааһыгар истибит. Бу ырыаҕа дьахтар сарсын сарсыарда кэтэһэр ахтар киһитигэр тиийиэхтээҕин туһунан туойуллар. Сарсын-сарсын сарсыарда ырыаны учуонай, литератор, суруйааччы Георгий Митрофанович Васильев 1947 сыллаахха суруйан бэчээттэппитэ. Бу ырыа саха народнай ырыаларын икки туомугар бэчээттэммитэ. Онно Сергей Афанасьевич тылыттан сурулунна диэн этиллэр. Билигин истиҥ Араппыай эмээхсинтэн истибит ырыатын тылларын. Сассын, сассын, сассырдыһа саайар халлаан сарытыһа сандал күнүм таксытыһа салгын сигин Көтүтэ сайаҕас тыалым түүтэ ыгы-гы-га-гы-гы-гы-гы ого-го-го-го-го-го-го сассын сассын сарсырды сараппаммын таҥныаҕым тарах Пынан таранын саҥкыларбын аһыаҕым, тахсан тардан барыаҕым, ыгы-гы-гы-гы-гы-гы-гы, ого-го-го-го-го-го-го. Сарсын-сарсын сарсыарда ырыаны народнай суруйааччы Дмитрий Кононович Сипсиэп Суорун Омоллоон 1948 сыллаахха суруйан Сергей Афанасьевич Зверев Аман өс кинигэтигэр «Биригэдьиир ырыата» диэн аатынан киллэрбитэ. Сарсын-сарсын сарсыарда бэйэтин ис өйдөбүлүнэн тема быһыытынан олус улахан суолталаах киэҥ өйдөбүллээх. Сарсыҥҥы күн дьолун ким күүппэтэҕэй? Сарсыҥҥы кэрэҕэ ким дьулуспатаҕай? Сарсыҥҥы үтүө дьылҕаны ким ыраламматаҕай? Саҥа ырыа ис хоһооно колхознай тутул коммунизм сарсыардатыгар ананар. Ырыаһыт бу тойук матыыбыгар олус ордук дьиэрэтиини, өрө көтөҕүллүүнү киллэрбитэ. Дьон ордук бырыаны билэр. Биригэдьиир ырыатыгар кылыһах, дьиэрэтии эбиллэн ырыа ордук күүрүүлээх буолбут. Бу ырыа Мин сүрэҕим икки үйэ диэн ааптар кинигэлэригэр тахсыбыта. Сарсын сарсыарда ырыа матыыбынан ордук сеттуонус, аҕыһуонус, тоҕуһуонус сылларга радионан элбэхтик толоруллубута. Билигин истиҥ Сергей Афанасьевич Зверев Аман өс кинигэтигэр киирбит «Биригэдьиир ырыата» диэн сарсын-сарсын сарсыардатын. 1970 сыллаахха Москва киин телевидениета «Сарсын-сарсын сарсыарда» диэн Сергей Афанасьевич Зверев олоҕун туһунан кылгас өҥнөөх хроника документальнай киинэни Степан Дадаскинов, Айсен Сивцев сценарийдарынан устубуттара. Онно Сергей Афанасьевич бэркэ долгуйан, көтөҕүллэн бэйэ бодотун тардынан туойбута үһү. Бу ырыа матыыба биригэдьиир ырыатыттан уратылаах. Арыый намылхай уонна чахчы киһи кэс тылын этэ олорорун курдук иһиллэр. Бу ырыата Якутскайдааҕы радио фондатыгар уурулла сытар. 2000 сыллаахха тахсыбыт «Сарсын-сарсын сарсыарда» кинигэҕэ норуот ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола 1938 сылтан өлүөр диэри суруйтарбыт айымньылара, тэттик драмалара хайдах суруллубуттарынан уларыйыыта суох киирбиттэрэ. Сергей Афанасьевич Зверев сахалыы дэгэрэҥ ырыата киһи дууһатын таарыйар хорук тымырынан киирэр. Кини олоҕун тиһэх ырыата хойутун даҕаны саҥа көлүөнэ дьон сүрэҕин ортотунан киириэҕэ. Сергей Афанасьевич Зверев уола Дмитрий Сергеевич Зверев «Аҕам туһунан аман өс» диэн кинигэтигэр бу ырыа тыла баар. Билигин истиҥ ыччакка кэс тылын анаабыт тиһэх ырыатын. Сергей Афанасьевич Зверев сарсын-сарсын сарсыарда норуокка биллэр ырыата саха урааҥхай баарын тухары умнуллуо суоҕа. Манан онлайн-уруокпут түмүктэнэр. Уруогу ыытта Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан фольклор түмэлин хранителэ Олимпиада Захарова. Болҕомтоҕут иһин махтал!